Loz-hnoi mbuo naaiv ninh ndopv daaih nyiex ga'naaiv wuov. Naaiv maaih ov naaiv, mbuo nyiex norm ziu nyiex zaangc wuov mbuo maaih, maaih hnaangx wuov, maaih da'nyeic hnaangx. Mbuo naaiv ninh ndopv daaih nyiex. Mangc gaax wuov deix taux faaux mv duqv aqv. Naaiv, yie mbuo bieqc yietc hitv lutv liuz aqv, njiec jauv njiec cie daaih yangh jauv. Gaax ninh gorngv kouv haic aqv nor. Yie mbuo zungv haaix dauh duqv nyei orqc. Ga'naaiv camv dauh nyei oc yie mbuo. Daaih jiex mangc mbong mangc ndeic. Ziux maai ziux ninh ndeic-hlungv. Naaiv nor nzopc mbiauh, japv jiex mbiauh aqv. Yie mbuo daaih lorz lai, daaih mangc ndeic-hlungv. Ninh zoux liangx zoux ndeic ndeic-hlungv. Naaiv wuov, feix muoc nyei njiec jui, nyei njiec jui, nyei njiec nzuqc nyei. Ziux njiec ndiev maengx mbaiv, ziux faaux hnangv maengx mbong. Mangc gaax, mangc gaax hungh heix. Maiv zeiz sic oc. Faaux jiex zorng mingh oc. Ndiev maengx maaih yietc dauh. Ziux, ziux mingh ndaangc maengx. O, naaiv ndeic-hlungv nor nzopc jiex mbiauh nyei, mbiauz-gauv cou nyei. Naaiv jiex mbienc ndiev maengx wuov maaiz camv nyei oc. Mbuo maiv ndopv nyiex ga'naaiv wuov. Jiex faaux hnangv maengx mbong haaix ndau maaih. Yie mbuo daaih camv dauh bieqc jaax lutv. Ih zanc maiv haih nzung, maiv haih se muonc jiemv aqv. Ziux fim hnangv. Ih zanc maiv haih nzung daaih yangh jauv mangc hnangv. Maiv zeiz sic aqv naaiv. Faaux jiex zorng gaax ninh guaix jiex ndiangx maaih ndiangx-gorn nyei. Maaih ndiangx-gorn oc. Naaiv maaiz maiv ndopv wuov, maiv ndopv nyiex ga'naaiv wuov. Naaiv yiem naaiv jauv-hlen, ndiev maengx wuov ninh mbuo liuh, mbiauh ndeic liuh. Wuov zanc zoux, wuov zanc nzopc mbiauh, ih zanc naaiv zuangx ndiangx nzengc loh. Mv nzopc mbiauh, zuangx ndiangx. Hnangv maengx maaih norm mbiauh ndeic liuh. Naaiv cuotv japv liuz mbiauh, mbiauh mborqv nzengc aqv, mbiauh nqaauv hnangv. Yie mbuo ih hnoi daaih naaiv faaux jiex zorng. Naaiv mbong, mbong hlang ga'oc, jiex juix oc. Daaih yangh jauv, yangh deix jauv. Jiex njiec ndiev mbaiv. Ndiev mbaiv. Maaih nduoqc zuonx ndo gorx. Baac mbuo duqv maaih wuom maaih bei. Naaiv ndon-sorng วันที่ 17 ih hnoi. Yiem naaiv Laauv Taiv nyei วันที่ 17. Zoux liangx zoux ndeic dorngx hnangv nor. Aav, ninh maaih norm mbiauh ndeic liuh. Aav, gengh se lorz duqv gu'nguaaz maa nor, caux gu'nguaaz maa yiem naaiv mbiauh ndeic liuh naaiv yaac suqv loh. Gengh hnangv maaih gu'nguaaz maa maaih nor gengh, yiem naaiv ndeic-zorng zoux gong se jienv gu'nguaaz maa nor gengh muonc dingc aqv lorqc. Ziux aax naaiv mba'ndaauh faan, mba'ndaauh nyei faan oc. Wuov maengx wuov zungh mbuo daaih faan jiex mingh zungh wuov naaic dongh baengh ndiangx. Loz-hnoi mbuo deic-bung dongh baengh ndiangx nor. Mangc gaax haaix dauh zoux ndeic nzengc. Mbong yaac hlang, haaix dauh maaih liuh gomv nzoih nzengc. Zoux ndeic. Buonc mengh nyei liuh dongh haaix norm? Buonc mengh mbuo gorngv naaiv daaih mangc naaiv ndeic naaiv daaih taux ninh mbuo liuh naaiv daaih souv jienv ga'hlen aqv. Ninh mbuo japv liuz mbiauh zanc ninh mbuo zuangx ndiangx. Janx yaac daaih saau. Ih zanc naaiv fatv norm naaiv wuonh mengh nyei ndeic, nyei liuh, kuonx liuh, mbiauh ndeic liuh. Mbuo deix ndau pai ndiangx wuov, zaengx porng wuov. Ninh porng guangc nyei ndau jui ga'hlen wuov. Ninh pai ziem ziem ba'laqc. Ziem ninh porng. Wuonh mengh nyei youz nor. Mangc gaax, maaih deix haav niouv jienv lutv daaih jaax bieqc gau cuotv mingh yangh jauv ih zanc. M'dauh naaic ninh nyei dorn, wuonh mengh nyei dorn, ninh nzuonx tengx gorngv auv mbenc hnaangx wuov. Wuov haav deix aqv, yangh jienv jauv daaih. Dongh dauh baac dauh nyei lorqc. Yietc zungv baac siec hietc dauh baac lorqc. Ninh lutv, laaix lingh lutv faaux zorng loh. Ninh mv yiem ndiev, ninh mv yiem ndiev laaix lingh faaux jiex zorng aqv. Meih mangc gaax wuov. Tatv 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 deix daux. Maaih yangh jauv deix maiv haih, maiv haih zuqc mv zaic yie mbuo. Zanc daaih ninh nyei dorn, wuov maaih daaih ninh nyei nyaam, nyei hnangv mbenc hnaangx wuov. Ziex norm zorng ziex norm horngz zaqv njang nzengc, zoux baaic nzengc aqv. Hnangv maengc gomv jienv liuh. O, Ziux ziux ngaanc jaax-mbienc ninh mbuo wetv jienv jauv mingh. Maaih norm gong-fouv heuc nyei. Maaih norm wuov maengx zengc nduqc norm hnangv lorqc, wuov deix naaiv buonv nzengc mi'aqv. Ninh buonv gau liouh nduqc norm hnangv maengx heuc qiex faix nyei mv hlo. Norm gong-fouv. Ziux njiec ndiev mbaav, ziux njiec ngaanc norm liuh. Se gorngv mbuo maaih nyaanh nor, nzuonx daaih nor, lorz duqv ndeic zoux jienv, lorz guaax maa zoux jienv nor, daaih yiem jiex zorng gaeqv mbiaec nyanc. Aengx deix diev naaiv biauv ndeic liuh, dauh zoux ndeic ov, ih zanc ninh mbuo japv baac mbiauh ih hnyangx naaiv zuangx ndiangx nzengc aqv. Dongh mv nzong naaiv wuonh mengh nyei ndeic naaic gorngv. Dongh mbietv jiex deix nor corc se gaengh nangc taux. Guinh gaengh nangc taux. Ndeic jangv nyei nor. Naaiv zanc mbuo zoux biauv nor, maaih jienv sieqv nor duqv ndongc haaix muonh yaac hiuv lorqc. Maaih ziex dauh ndorpc duqv yangh betv cung nyei. Ndau juix daaih, dongh mv deix aqv, dongh mv deix loh. Juix ndau mbaiv njiec. Ndortv zuonx loh, mv deix dorngx naaiv. Deix naaiv ndortv zuonx. Hnaangx ziux gapv a'jang yie coqv ziux norm dorngx loh. Ziux ndiev ndiev wuonh mengh nyei. Ndeic-liuh, naaiv ninh ndeic-liuh oc. Ninh ndeic-liuh. Ziux ndiev ndeic-jieqv. Hitv deix ninh mbuo gorngv yie mbuo daaih gaeqv oc. Deix ninh gengh gorngv mbuo gaeqv naaiv jiex oc. Ba'ziouv. Ziux dangh taux ngaanc hlauv lomc loh. Gaax norm ziuh normh wuov ndiev wuov, jiex wuov. Norm ziuh maeng, wuov ngaanc hlauv lomc. Wuov ngaanc wuov naaic, taux laaix lomc, taux linh lomc, taux mbiaangx lomc. Jaa maaih norm norqc gong-fouv heuc nyei, hiuv sekv mi'aqv. Norqc yaac maiv norqc loh, dongh hnoi. Ziux mv zuqc deix loh. Ziux naaiv ndeic, ziux naaiv ndeic. Guaax naaiv gaeqv jiex ndau wuov. Ninh mbuo ndau ndoqv jienv gaeqv jiex. Ndoqv jienv ndau gaeqv jiex wuov. Jiex siqv. Gaeqv jiex siqv oc. Jiex siqv. Naaiv ndau-ndioux, naaiv ndau-ndioux. Naaiv jiex siqv hngongx hnaeng wuov. Ih zanc jiex siqv zuqc faaux jiex ndeic gaeqv oc. Daav buatc nyei mv baac lorqc, zoux duqv cuotv daaih bun ninh mangc nor. Waac. Oc, gaax, 64 aqv, caux se nyei jienv jui faaux jiex henv nyei oc. Naaiv wuonh mengh nyei dorn mbuo nyei ndeic nyei nyaam mbuo za'eix naaiv. Mbuo yietc zungv faaux naaiv daaih gaeqv jiex naaiv zuangx jiex naaiv ndeic gu'nyuoz. Ziux deix ndiev, ndeic jieqv ndiev horngz gu'nyuoz. Norm ziuh, norm ziuh lomc. Ziux nyei ndoqv wuov ngaanc mbaaih. Mbiouh mbiouh nyei, zoux liangx zoux ndeic. Ziux njiec ndiev ndoqv, ziux faaux ngaanc zorng. Haaix ndau zaqv baeqc nzengc loh, maiv gemh loh, oix baaic nzengc aqv. Hnangv wetv guangc nzengc, buov njang nzengc, zuangx ndiangx zuangx ziqc biouv, ziepc kaeqv zoux gau. Aa, ndau gomv nzoih liuh nzengc, zoux liangx zoux ndeic ndoh liuh, maaih ndeic zorng. Mv hiuv luonx maanz loh. Norm ziangh hoc nor nziex, 11 โมง bei, hungh hnoi zanc, hungh hnoi zanc, 11 โมง naaiv janx-nauz bung aqv. Maaih mbuo ndiev nor 9 โมง nyaangh. Aengx deix naaiv, wuov ngaanc buov gemh wuov. Aengx deix gemh. Aengx deix ndeic-hlungv. Diuh ndiangx-kou naaiv. Diuh ndiangx-kou. Ndiangx-kou mv hlo lorqc, ndiangx-kou. Aengx cuotv ngaanc zorng. Norqc buonv zuqc nzengc maiv norqc loh. Ih zanc hnoi buonv zuqc nzengc norqc maiv norqc. Maiv norqc heuc. Ziux deix naaiv ndeic-hlen, ziux deix ndeic-hlen namx nziaaux faan lo haaix. Ndeic-hlen namx nziaaux faan muonc gau maiv cou aqv. Namx nziaaux yaac maaih, mbu'ndau yaac maaih, zorpc jienv nyei. Cou nyei janx gaeqv nzengc nor, benx ndeic-hlungv nzengc aqv. Maiv maaih cou aqv. Aengx deix naaiv namx nziaaux dorh nzuonx mingh mangc. Dorngx deix nziaaux nyei, nziaaux faan dongz. Naaiv ndeic-hlen oc, mv deix dorngx naaiv. Mv gaengh zaqv ndeic-hlungv. Maaih naaic dorn norm baav heuc duqv maengx ndeic-jieqv. Naaiv dorngx mangc gau ziux gau naaiv, ziux faaux ngaanc zorng. Mbu'ndau. O, se gorngv cuotv mbiaec ziangh hoc nor, maaih guaax maan nor, dorh jienv da'naaiv gaeqv mbiaec, buix jienv jorngh-baeqc pongx jienv junh, yaauc suqv wetv mbiaec auv mbiaec, auv mbiaec gorqv deix dangh. Daaih hnangv naaiv nor loh, mbuo dauh hnangv nor. Mbuo daaih baac baac daav zeix hnangv naaiv nor. Gaax ziux faaux jiex maaih gemh nyei. Yaac suqv loh yie maiv nyaanh maaih nyaanh nyei nzuonx naaiv yiem. Buatc deix hlauv norm ziu, norm ziu normh, maaih ziex nyungc hlauv. Norqc dorn yaac maaih yiem naaiv heuc. Aengx deix daaih dorh jienv nzuonx ndiev bun doic mangc. Mbuo naaiv maiv siau maiv baac zeux lungh ndorm mienh jiez sin mbuo caux bueix jienv njang. Naaiv lungh njang nyanc hnaangx aqv. Naaiv nor mbuo mv baac nyorng, mbuo mv baac nyorng ih ziex hnoi nor, mv baac ga'sie faix deix lorqc. Dangh ziouv deix nyanc ninh hnaangx faaux ziex mingh nyei nyorng hitv. Maiv mienh baaux nzung loh, norqc jaiv mv haaix maaih gaaix loh. Norm baav norqc dorn duqv maengx hnangv. Jangx maaih norm norqc kungx fouv heuc gau haaix sengv mi'aqv. Qiex faix gau mangc daaih maiv nangc hlo. Norqc mv baac daaih nzauh lorqc, maiv gengh dauh daaih ninh mbuo mv baac nzauh. Bingx biaux naaiv buonv zutc nzengc, maiv dorngx yiem. Norqc bingx biaux laaix Janx-Taiv deic-bung yietc norm bun 50 mbaatv ninh mbuo zorqv nzengc mi'aqv. Nzaaux nzengc aqv. Aengx ciouv ngaanv mbong. Wuov ngaanc ziqc ndiangx njiec nzauh mbaiv, nyutc yaac jorm, ziux jienv. Dangh ndie haaix lamh nqaai loh. Zuqc cou ngaanv deix auv nyei ndeic wuov. Auv zoux ndeic wuov ngaanc, domh jienv liuh jauv, jauv to-to nyei cou ngaanc wuov. Loz aqv. Yie ganh nyei zungv bungx guangc aqv. Deix ndiev deix hen deix jieqv, ziux deix haav norm liuh. Daaih gaax ndiangx-gorn mborng zuqc heh tong mingh bieqc zaux mingh. Se gorngv hnangv mborng zuqc sieqv dorn nor maiv zeiz sic oc. Yie zoux faatv mi'aqv. Mangc gaax, baav naaiv njiec yangh jauv njiec ndau aqv. Mangc gaax yangh jauv njiec. Baav daaih gauh jorc ten loh. Caaiv zuqc wuov mienh zaeng cang baqv, zaeng cang mborng zuqc. Yie mbuo bieqc norm cie daaih, bieqc norm cie daaih ndeic daaih liangx. Ziux deix naaiv ninh mbuo taetv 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 njiec ndiev, maaih deix ndiev jaax-kuv zuov jienv nyei. Taetv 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 njiec ndiev wuov. Yie bieqc naaic. Zuqc maengx mbaeqv mba'ndaauh, mba'ndaauh faang, maengx zorng. Yiem naaiv ndeic nor nzopc jiex mbiauh, japv liuz mborqv liuz mbiauh. Naaiv ndeic hmz. Maa, nyei jienv njiec ndiev loh. Ndau maaih bom hlaax linh, ndau maaih mba'ndaauh faan. Nyei jienv njiec, aengx deix naaiv mba'ndaauh faan. dorn hlaav, dorn hlaav naaiv nzueic. Ninh aengx zuov die. Zorqv nyaanh baeqv. Waac, yie bun nyaanh ninh nanv jienv wuov. 1000 oc, i kuaaiv oc. Naaiv, aengx gorngv wuov, cengx fin mbuo naaic fin mbuo caux jienv ninh maa mbuo, yie ih zanc yie taux naaiv hoc maiv keix daaih, wuov yie heuc ninh daaih buangh yie nziaauc. Wuov nyaanh yie, ninh gorngv taux, mbuo gorngv heuc yie maaih cuotv duqv daaih bun yietc 2000 ninh nor, ih zanc yie se bun 2000 nyaanh ninh nor, ninh nanv jienv nyei, ninh guaax maiv nangc longx, oix zuqc mingh, oix zuqc mingh morz nor, yie se daaih gorngv taux ninh se bun 2000 nyaanh ninh mi'aqv. Yie zuqc jienv fim nyei mbuo corc duqv buatc nyei. Hnangv liuz aqv, yie wuov nyei ninh daaih nziaauc yie i nzunc mi'aqv. Liuz ninh ih ndorm aengx taux naaiv daaih, nduqc hnangv yie, ninh teix dorh fim, ninh copy, yie se laengz zingh ninh camv. Zorqv daaih ninh fangx jienv naaiv nzengc bun mbuo mangc. Nyaanh ninh nanv jienv nyei, yie se daaih nor gorngv nzengc jiex mbuo naaiv. Maaih dieh yiem naaiv, hec laangz, maaih hnaangx dieh. I norm nor longc 1000 aqv, i norm nor longc 1000 ndorn naaiv, 1000 mbatv naaiv, Janx-Taiv nyaanh naaiv. Koi maiv mingh naaiv. Ziux dangh diuh daaux. Naaiv yiem hoic maiv keix, yiem Longh Saan ga'hlen, ndoqv yiem Longh Saan. Ih zanc mbuo daaih taux Longh Saan nor, daaih ginx ndau laangh hlen daaih ziux deix daaux. Mv baac naaiv, Longh Zaux Linh nyei youz nyei biauv-hlen nor. Saan Linh nyei biauv-hlen. Nyungc Saan Linh corc yiem nyei aqv. Longh Zaux Linh nyei youz aqv. Ziux deix naaiv Longh Saan nyei ndoqv hlen, Longh Saan ndoqv. Naaiv ndoqv gu'nyuoz maaih wuom hlo. Naaiv ndoqv gu'nyuoz la'bieiv cou nyei. Gu'nguaaic mv zungh naaiv ninh gorngv maiv morng nor, nqoi biangh daaih. Nyanc gaam nyei nor, hieh maiv morng. Hieh maiv morng. Yiem naaiv ndoqv hlen, ndiangx yiem gu'nguaaic. Hieh maiv morng. Biouv ziangh daaih ndortv njiec ndoqv yangh nzengc. Fu'jueiv naaiv qaqv daaih nzaaux nyanc la'laatc hnangv nor. Gaam gau kuv gau nor oc. Njormh ngaanh hnangv. Maaih orv. Ndoqv hlen. Mv nangc buangh maaih i diuh daaux. Naaiv ninh ziangh torngx biouv mi'aqv, ninh maiv haih ziangh aqv, daic aqv. Naaiv ninh nqaai aqv. Daaux ndiangx. diuh daaux. Naaiv ninh lueic aqv lorqc, ninh ziangh liuz biouv ninh lueic aqv. Ziangh deix naaiv Naamh Ziu, naaiv Naamh Ziu maaih Naamh Ziu dorngx, maaih ndiangx-guaa nyei, deix deix jiex maengx. Jiex faaux maengx nor maaih, jiex wuov naaic dongh baengh ndiangx fai. Norm yaangh deix yaangh tuaa, jiex deix naaiv ndoqc hlen. Naaiv jiex jienv ndaangc maah. Jiex deix naaiv ndoqc hlen, maaih deix hlauv nor faix nyei, cunx. Morng morng ndiangx, zuqc aax morng ndiangx, mv zungh morng ndiangx. Jiex daaih maaih zungh biouv, biouv torqv. Ziux dangh mv zungh zong. Zong, caux, duqv maaih maaih morng morng ndiangx, duqv maaih maaih hlauv, maaih hlauv. Diuh naaiv wuov ต้นปาล์ม, zanc naaiv meih nuqv jienv naaic, meih ziux jienv naaic, ga'ndiev maaih biouv ninh mbuo zoux youh wuov. Wuov biangh wuov. Mv zeiz maaih biangh. Wuov deix heuc jienv aqv. Gan naaiv mbuo heuc jienv. Heuc gan naaiv heuc jienv yie mbuo ndau maaz aapv daaih ndau hliangv daaih ndau nyanc. Dorn jienv ninh mbuo faaux dieh heuc jienv. Haaix ndau maaih. Diuh ndiangx ndiangx-normh siqv nyei. Diuh ndiangx ndiangx-normh siqv nyei, haaix nzueic nyei. Zuqc deix naaiv ndiangx-normh. Ndiangx-normh. Zuqc deix guaax guaax ndiangx-dueiv. Mangc baauh. Zungv mangc baauh oc. Hengx hengx jai baac daaih ngaengc deix. Baac ninh naaiv ndiev jai wuov, ninh hnangv jai, hnangv lauh lorqc. Ninh hnangv daaih zouv nor gorngv. Ninh yiem naaiv ndiev norm ziuh lomc, hnangv jai, caux mor ndau wuov, saan dorc ndau wuov. Ninh naaiv butv douz daaih yiem naaiv hiaangx. Aav dangh yie daaih bun deix nyaanh ninh maaiz diuv hopv. Yie ziux dangh ninh fangx. Ninh naaiv hnangv jai, gauh wangc nyei youz, naaic wangc nyei youz wuov. Naaic wangc benx youz nor. Ninh wangc benx youz. Ninh domh gorx. Naaiv ndiev wuov, ninh nyei muoc ndiev, Mouz Setc wuov, Lai Wangc nyei nauz. Lai Wangc naaic zoux zuqc muoc mi'aqv orqc. Ninh heuc Lai Wangc zoux dorc. Lai Wangc zoux dorc, ninh zoux nauz. Ninh yiem naaiv hnangv jai, zaangc wuom daaih naaiv, ninh tongv, ninh caeng mor, mor haaix, yiem naaiv norm ziuh lomc hnangv jai. Ninh saan dorc daaih nzaaux ninh yiem naaiv, hnyouv wuom daaih yiem naaiv hnangv jai hnangv ziangx, lauh ninh zouv loh. Se gorngv deix nzengc jiex naaiv yiem ndiev, biaux ndiev norm ziuh lomc naaiv. Nduov maengx biaux ndiev. Naaiv yiem wuov Lungh Saan wuov, ninh mbuo yiem sunx njiec daaih. Ong Wuonh mbuo yaac yiem naaiv. Naaiv Wangc mbuo, mbuo faanh yiem sunx njiec daaih mienh yiem naaiv camv-buonc nyei lorqc. Yie ziux jienv naaiv norm ziuh caux jienv hlauv. Yiem naaiv biaux ndiev maengx. Ih zanc norm naaiv Ong Wuonh mbuo nyei biauv, Ong Wuonh mbuo nyei biauv oc. Yie ziux deix daaih nor, ziux deix daaih Ong Wuonh nyei biauv. Mangc gomv gorngv mbuangz, luv gomv nyaanh tiex, norm zouv nyanc nyei dorngx. Ih zanc naaiv mienh zoux biauv zoux daaih zouv nyanc gaax maaih norm biauv. Zouv nyanc yietc norm, horngc naamh yietc norm, bueix nyei ganh ceix maaih yietc norm. Naaiv Ong Wuonh mbuo nyei, yiem mv deix dorngx oc. Naaiv ninh mbuo nitv jienv naaiv Wangc mbuo nyei mv go. Biauv hnangv nor. daan, ong wuonh nyei daan heuc ong Mbaanh Dong nor wuov, ninh maa mbuo nyei biauv. Duqv. Yie duqv taux yie mbuo nziaauc, yie mbuo daaih longx camv, camv mbuo. Gorngv siev jienv, gong nyaanh gong guangc jienv, jomc daaih caux yie mbuo, dorh jienv nyaanh nor haaix, daaih jouh daaih caux yie mbuo nziaauc, daaih taux naaiv mangc yie mbuo, yie mbuo se laengz zingh camv jiex mbuo. Ziex dauh mbuo gorx-youz, dauh dauh se mbuo daaih diuc diuc bun mbuo haengh waac, bun mbuo diuc baengh orn oc. Mbuo mv bung se daaih mv nyungc lorqc, haaix nyungc daaih jomc gorx jomc gorx ga'naaiv daaih oc. Haaix nyungc daaih maiv maaih, liuz daaih mangc liuz yie mbuo ganh se daaih maaih aax lingh se zoux duqv nyanc zoux duqv hopv dongh naaic hnangv. Mbuo yiem jaax naaiv deic-bung gorngv, mbuo yietc zungv yiem naaiv jaax naaiv deic-bung mbuo maaih zinh maaih nyaanh, maaih deix maaih, deix daaih maiv maaih. Mbuo daaih maaih deix ndau lo haaix, se daaih duqv zoux nyanc zoux hopv daaih hnangv, hnangv mbuo ndiev nyei guoqv. Naaiv dorh duqv jauh, naaiv dorh duqv jauh, yie mbuo naaiv se daaih maiv maaih hnangv. Se daaih laengz zingh camv jiex. Mbuo aengx yiem wuov Lai Wangc wuov. Yiem Washington, Seattle wuov, zungv Washington DC, Seattle. Ziex dauh gorx-youz, se guaax bie yie naaic wuov Lai Wangc oc. Mbuo dauh se guaax longx jangx mbuo, mbuo se jangx mbuo mienh muoz doic yiem jienv yiem guoqv dauh jangx nzengc aqv. Mbuo yiem bung se jomc gouv ga'naaiv daaih maah. Nyungc se daaih mangc mbuo yie guoqv zoux aax nyungc se daaih mangc aax zinh aax nyaanh se daaih mbuo yie tengx. Mbuo mv bung, yie mv bung naaic nyaanh aqv, camv nyei. Tiuv daaih maiv maaih camv daaih oc. Yie mbuo tiuv daaih, gorngv daaih camv daaih camv.